MCA ba Nyamira mwaretire obosoku naende mwaretire amang'ana atari amaya agocha gotokorera Nyamira mukareta impeachment entang'ani mukareta ya kabere mwaretire ya gatato obomaene bwa amang'ana igo motagete tosamore chibando twasimegete mogondo egekoera tokoburugera togese nara abatebiri naende kuri nyuma ekeama gekorokwa echama teikoba yekabira eyemo ekero kina kintagete koirorera echama gere ya chikabira 47 Kenya engima omonto kare echama yarabe oino oyo ito amang'ana oyo minta akwanira Nyamira yatoirwo obwoba gotagocokia omogabano oito ya swali ya tatu ekenege kone nonye na omong'wano oito oyo osuka gochia ekerogo kia igoro omospika iga akwana bono seigiterie koba Nyamira korwa omonwa oye bono naende iga togokirete tokouna naende nkobeka bare gochia korusinya riboo na ebikone sana naende aiga tari magenderero chitinga twatagete chiachakire chipara korema inaro oyo chikominyokanya irang'a etinga ekominyokanya irang'a ekorema timanyeti ase amagosa nyariba kare nyariba otoretire obwaro obo ase atoikeirie mwamotemire komotuguta timanyeti mbokong'u kiabwate na inwe aba MCA tafadhali kamoranche motagwancha moire magoro make ekebindi giatabokire getaboke buya igo mokanyere mogosere monyo mweserire raundi ende nari nyari batigaro igo bachagete kare na bono mbarigendererete mbacha bagatotebi ng'a baritigire tibakuomana bono na emeremo bagokora naende rende tokirete ng'a tokorere emeremo chitinga chiachakire naende aba MCA aya bagokora narari gochiachakire rende mbare gotiga chikore naende abanto tomanye ng'a yaya nchikoreti seita na abande batebe nchikoreti seita anga nari togoteba ng'a inki kere bono nonye na omochiko omenyete bwo abana bachake obotirigoyu rioka gokobatebi tibari gwancha bono igo toroche ng'a omochio oito tori koba buya na intwe igo twabachorete batokorera